Mo nokni jala. Bolok bolok ma khailiya. Se naslemani. O babu khanjaknai bo aisino. Waisa bono bolok khaina somoi riya. Seno no bazar thangni ma hwno. Nokni jala. Oro simi khachungo to. Mobile bo dai kokya. So hello guys, nung nung jotono lamsogo. Ani channel o, ani channel mung kha Chompa Kalal. Tang tabuk bazar ni hai tongo. Nogo ba bai sinjago, tamo bolok mang khai hinwi. Ang sele duba, hai duba. Ang tabuk bazar ni hayo. Uayango thang hai man kisa bazar o. O babu bai bo hinjakmani bwse bazar o mang thani cho. Mo tang nogo hapsinai ang. O gate rogo. Tei, o si pheyong mali, o babu ni si mari hin sinai. Baba! O baba! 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 Eh, tamo? Ba, ba, Well, tija mo kida, tamo amo nung si hai ke kok saja. Tamo khajo khajo ba, well. Rangni income, rangni income khaite, ni nung chade alka, ani ang chawng te. Do, no, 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 tor pusi ari, di himala no sutawa ari ki satung ma. Ba, nung kira na, mobile kotor kotor paija, amni ra oi pai ba ang ka. Kai phuru ra, 1 taka phun rwgla, satung. Ama ang kam khai, ama ang kam khai ki mobile pai le, bosoro. Kaya phun ton nung sa nang. Nung oli kaisa bora pai ri mana. Babu hwnjaknai phungo se. O cycle kaisa pai ri man ki, bo sa pai kha. E o cycle kaisa pai ri ko se bo. Nang na se bo se, bo se, o ri kon, o nung ri kaisa bora pai ri mana, o kunu nung da pai ri ma tong da. Bapre, bo se la ni bla, o se ra ti ma bla. Bolo khani kono jo somir liya. Se. Waisano. Ang ari khen do, nang maya. Waisano. Yang le. Ko kaisa pono si pai rwma kwrwi tam babu hwno mo. Ha sakani, mtwi buphar rokno bo sa babu hi. O mobile kaisa pono si pai rwma le. O 70,000 dam pono se. Buini le bupha pai ri rwo. Kam khai, bui kam khaini pono se pai ri rwo. Bo khai kam khaini pono se pai ri maya. Ta bupha no mo. Sijak ba khe. O ri kang no se banchi pai ri maya. O pa, o cycle kaisa pai ri ma bai se. Bo nang sa sarang kana bo se pai ri phaio. E, bolok khaini pono somi ya do. Tamo oro cycle usta di chong do kha, pa, pa. Nor go thung tong maliya, serai phano. Vlog sis khaijako, ma khainai. So hello guys, thajingo babai wali ma pailo kha. Ang doga o, o, dogla mo pai, dogla mo se wali ma rw kha. Tamo babu hwno mo, che, che. Iko naidi, o khai, ani kukui, ai ne. Hi. So hello guys, boy, boy, bisli cha tong hoi ka. Bon hade. Sarai khuba khaisiya ko. Nung tong do ko. Than no than tong than than than. Hello guys, ang thajing bazar ni hai pro. Abro khina muchung mani. Waisano, waisano. Pot pot. Kuputi kuputi ngi. Yang hai pro abo ni. Nang ang sega cha mai ni gira. Je khina muchung ni yang mobile muchung yang ba. Wai tek je ba je. O babai, walai, walai mang, walai mang, bai jani ham tong se maliya. Ang atino khiya ja, do asino mas ka her tongo. Uf, tak le bun, khaliya. Ai, jera, ai, biya ko se thungo ka. Biya ko din chhara ke je, biya ko se ya, do se ya bo. O ma, ki chile kya puta? Tanu ko khai se sobiliya. charging tong lai bai bwla ha. Nwng rwchap nai tong. Bab ang, bab hwn se mwnwi tongo. Tao kintu kom tao se ang bo rwtharnai jano. Bo nwng bukhuk jai le. Nwng pai mwnang khna. Ang pai phuru ang 2000 rohor khe. Ye, bo. O, 2000 bai se bisi peka. Abo bai se nwng, abo khe bo bab phuru ha ma do. Ha. Ai, nini 2000 dali phiyok na. Ang borok khai rang mangana. Waisa 50 yaphar nini yaku tola ri na pro. Siri ba, nang na su tang su mai dam siri de. Ta rang tong su waisa yaku tola sikhlai khomsa. Mas kaisa nai, mas kaisa. No, no, tamo rang saka buthuk rang saka. Tam bisi bar na, ta hanse na. Ai, ta buba ta su rang ruksa. Na, na, ta bisi bar na, hai tam ni ang ba su na, ni kong na sa. Bo ta su rang ruksa, nung tin tang na kintu ba. Rang ni lubya. Nang se, tam ni, buko lai, buko rong kudu bo. Bu mai ku kum ro, bu ko kum tai si lai nang kusi ti hin nang ta ti yai. O, asa ro kok. Phun jat re. Nang se rang ni kok ma sau ko ba. Ang khe sana gir sa. Je kok sau ba abono. Utur mar na cha. Ang ka thake thake nang kok sai kun lak tui kha. No, no. Rang. Masi ma ro bol khai mani. Wa se no. Wa se ya kong ko. Boto. Boto khi le. Ase bu bu ki mu ki mu ki ya. Mendra nogo tongno kisa man santi maya. Bondo bor thana je. Bondo ta santi de. Mo baba hinjak ma. Wa isin thambi kamani. He? Ang tan hinjak ni hayo. Mendra ako bondo bai bondo ba. Engko engko kok solai. Wan ma solai ni sine te. Wali ma solai ni sine. Atu nyong ni te. Suro te o babu ba. O mobile o mobile. 2000 rang rwma bai se, abo bai se bo kisi kok kotor kotor sai tongo. O borok khaimani rang si ma tho, bono ang hai yakung khita tongo, khita rwi rang. Ai, ang pura helicopter bai se ri khina rang. Nwng sem kano le, ang ro subscribe wngkha kajak. Nini bondo yang thanglai na, ang kisa kok khaina. So hello guys, chwng tabuk iko chini bondu bai, chwng tabuk iko thangnai tongo, chini bondu bai. Nok tong selo babai bo hinjago abo kise. Bondu ora achuklai or khele chwng rwkhale muni se ma paisi. Ora achuklai chini kai. Chwng oro phaijak chini church rok iko naidi language tei chwng oro church khailaio. Norok chini video no puila theke paisi jora naidi, tini vlog aswk jora no wngkha. Bono no tei khai wngla bole kisa mukti rok khiklai, kisa acting khaini ba alkai bui bo cha khairogwi like rok khaina subscribe rok khaina. Are, age tei tam khaijana hwno. O bupha hinjaknai bo Delhi no, Delhi no. Ngo nogo thangkhe no, a bazar ni haikhe no. Jil keche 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 rang ni khobor bangsi sao. A mobile twi guru hai khe bo sao. Tamo mobile twi kok sai hai ka hinwi. Hwnkhe atwi pupu jolai ba ang bo atwi atwi no khaina tong wansugwi. Yar ani hwnkhe amtwi kun kwrwi ani vlog vlog khai chana simi no. Ang bo bui hai kheno vlogger kotor kotor wngna muchungo. O vlogger kotor wngna hinwi se bagwi wngnai. Ang tabuk tei nwng samani haino ma khaisinai, kabui no ma phunuksinai. Bwtwi khe khaya nai nwng ang bo. Bondo nwng ta wanadi, nwng salsa salsa YouTuber kotor wngnai. Aw, yar nini kok nang si tu. Agoi, yar bo, bondo. O buino yar khajak bla, yar mang ma rwngo se. Dakho, gang tau video acting khai ma phunuksinai. Dakho. Kongri khaiyana. Tini babai bujagwi oro ani bondo bai haimani ano kisa subscribe khai rwjabani norok tini ano khai rwjabani de lukurok. Cut. O video no edit ma khainai, horo edit ma khainai. Cut ni sai rang oro. Omo edit ma khainai. Bondo aswk bara khai tei kisa kolok khai khaidi. Hai de. Omo tinta dano ba khna tei kisa khain ta. Dakho ya rang mas ma kawi ginai. Dakho, dakho. YouTuber kotor wngnani, ang jeska mani YouTuber kotor wngnai. gini borok tongo. Eh, kwrwi bla, susu borok. Norok ani channel subscribe khailiya. Dili kama tong, dili kama tongo. Tang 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 khainai. O yar borok thangbo kha. Akai tabuk babai kuluk se hojak jao kha. Ang tang mai rwma se ya. Nogo dili no hwnjago babai, bu bujago. O ba hwnjaknai bo, o mobile kaisa paima bo bini rang 2000 rwma se kok kotor kotor. Ani kisa khaijak bo sidi, ang nogo babai mai bo khaijak bu bujago. Sala, omo mar khe views kanai. Borok da, bwswk, borok naikhe bwswk subscribe kano. Edit hai khai tong bwswk. Edit khai meko. Mas ki sai ma tong. An babu asta gora, asa longi, thojo tama pore khai. Buini bahai khe thubrago ang 10-12 wngkha na bar bar swk je tang rwmani wngkha to thorchawi longi thorchawi wayam tei khe pen si kiching bai ani wngkha aswk kamo ei kisa phani khai phunuk nango olo khe video ta kamo tong kamo tong hinwi comment khai khe. Ba, o yar ni video ba, bairong thang le. Khana thang se maro ma san sinai. Ba, aswk marong thang le bo.